Welcome back, welcome back again to our channel, Commenters Analyzer TV. Please subscribe, thumbs up, and share our video. God bless. Hello, my amazing people. Welcome back again to our channel, Commenters Analyzer TV. My people, we don carry another matter come again. This one na wonderful matter, but somehow e come still dey somehow because of the comment wey we go go through. But before we go start, make we wish Queen Rita congratulations on her marriage. Rita, we all are so happy for you. We wish you all the best. So, my amazing people, wetin make us wan talk about Rita today, and we will also go through the comments. Na because of so many things happen yesterday on her marriage day, so many bully, you know. Na all of them o, yes, my people. I'm not here to come say na one person better pass. All of them, dem dey do this thing. If you offend them on your celebration day, they will come out and bully you. Na wetin dem dey do. That is my boy. Na wetin dem dey do on your celebration day, they will come out and bully you. Na wetin happen yesterday. Rita just, as in, dey live video. We come know say, wow, so Queen Ritoto today na special day for her. So before we know wetin dey happen, some old women don dey fall out. Ehen, Iyenu Kokomo, she don come out, dey do many drama, you know, before we go, you know, na, before we go go through the comment, my people, we go also play the drama wey she act for Rita. We go play am o na for here, my people, my amazing people. So many things happen. No be only Rita, no be only Iyenu Kokomo, so many people. And wetin make us dey talk am, because most of them dey always do this thing. Anytime person dey celebrate, they dey do am to their self. Ehen, we no get who we wan comot for this matter. They dey always do this thing to their self. If maybe if I offend anybody now, on my celebration day, instead of them to celebrate with me, they will come out, come bully me. Na wetin I dey use myself as an example now. Na wetin all of them dey do. So, my people, this one surprised me yesterday. Say so many people dey come out, dey say, Rita marry Kokobiri, na Kokobiri carry go Bongo. Kudos to, first of all, kudos to Rita for you to carry your man wey no be Nigeria. Eh? They say na Kokobiri. Yes, she no deny say no be Kokobiri o. For her to carry that man go Bongo, she no send message. They go Bongo, go do one. Una know the respect for her to talk to that man wey take follow am go do traditional marriage for her head as normal, no be the one wey we dey send message, dey go house, go dey do. Na big respect for Rita. Let's talk about Kokobiri. I watch one of our sister video today where she still talk about this issue. Make we talk about Kokobiri. Kokobiri, Nigeria, Ghana, we are all black. Who marry Oyibo? Wetin different from Kokobiri? Is it because of the color? We for still dey even dey happy say at least the man get our color, no be white. E get our color. We all are Africa. So my people, before we, I no want to talk, before we go on the comment section, I would like to play Iyenu Kokomo drama wey she act on Rita marriage for now. Because the reason why I talk am, no matter what, Kokobiri or not, old man or young boy, Iyenu Kokomo, she's a mother. She's just like a mother to us. If I wish children dey do all these things, na she go put everybody in order, say no, no do this. But you surprise say na all these old women wey supposed to dey correct people for social media, at the end of the day, na dem come dey do wetin you no expect them. E dey somehow, and so many people dey disappointed. You be elderly woman. I wish you dey Nigeria, you for no dey wear trouser, you for dey tie wrapper. Everybody go dey call you mama, mommy, iye. But because of abroad, like I say yesterday on our video yesterday, I say abroad spoil so many things. If na Nigeria, like Iyen Kokomo, wetin she suppose do yesterday na to celebrate Rita, no be to come out and mock her. Even though she wan mock her, no be for social media. No see? Okay, my people, let's play the audio. Make una listen to the audio before we go continue again. Okay? No wonder because It's better why I go away. Then I am West. After five children, me, I'm married. Wait o, she say after five children, or make go marry Oviedo, because me, I no be Benin, I no too dey hear their Benin language. Okay, make go marry Oviedo, or after five children. Person wey born five children or na two children, any woman, and e come see man, e easy to, after five children, you see man wey wan marry you? E no easy. Some people sef, one pikin, dem never see man wey go marry dem. After five children, this man follow am go bongo, go do the normal thing. Na honor, na respect. Na big respect, my people. So make we stop to dey mock people. When people are celebrating, make we try help follow them celebrate. E dey very, very important. Make we try to dey follow them dey celebrate. So let's continue the audio, my amazing people. This woman, yeah, yeah, sure. Congratulations. My people, una dey hear am? Na wow. This our people, eh? Una be case. We no dey like celebrate with people. We like to dey mock people. So, my people, make we go to the comment section. Wetin people talk for the comment section? This one say you be yeye person. He say your mates, they don settle for their husband house. I dey speak am for our grammar, so I will put am on and say this thing. He say your mates don settle down for their husband house. You, he say you dey here dey fool yourself. You dey wish say, I wish you fit get man wey Rita get. So let's take our next comment. This one come say, abeg, who get this page? You need to rewrite this your headline well, because you no go tell me say you no dey this social media when Rita do this woman last year. Last year. Okay, person say na Rita first do the woman last year. Say Rita no consider wetin Okay, say she no consider wetin Lolo do case. You no need to join anybody, just be sincere. I tell you say na dem dey fight themselves. The somebody special day when they supposed to celebrate with person, they will dey mock am. So 100%, if Rita, I no know if Rita dey mock person or I no know dey mock person, but I know say dem dey always fight theirself on their celebration day. So if Rita don do am before, 100% say Rita go wait, e go still expect this bully wey dey happen so. But for my opinion, make we no dey mock, make we no dey bully person on person special day. Special day na special day. Okay, we no need to bully somebody on the person's special day. Okay, so this one say her pikin still born for Kokobiri, she know. Okay na, before you dey mock person, before you dey laugh person, say person teeth dirty, make you first go mirror, go check your teeth, whether your teeth dirty or e no dirty. If you know say your pikin marry Kokobiri and you come on social media, you come dey mock person wey marry Kokobiri. Kokobiri or no Kokobiri, no be human being everybody be. We are all human being. Kokobiri no be our color. E no better pass person wey go marry whitey. Mo na talk am. E no better pass person wey go marry whitey. So this one say, I support Iyenu Kokomo very well. Well done. Okay. And the other one say, for her old age, her daughter no dey talk to her mama. And the other one come say, And the other one come say, abeg, make una leave this woman alone. Okay, which woman e dey talk? And the other commenter come say, Iyenu Kokomo, you don start your madness again. And our next commenter say, abeg, my sister, this one no see who marry her daughter to talk of her evil woman. Na so so food she dey eat for live video. Abeg o, na the comment make me dey laugh, my people. Say na so so food she dey eat for social media. And our next commenter say, Philo, or whatever is your name, you are a disgrace because this your craze don increase. My people, people no support am. So many people no support am, while so many support her. You know say this our social media, they get gang, they get who they dey support, and they get who they no dey support. So even though you dey do bad thing, if they like you, they will support you. And another one say, e say Odede na girl, Philo. Say whether no be Kokobiri your pikin still born for. Lolo, okay, Lolo, Lolo. No vex o. Rita oh even good say Rita, e carry the man go house, e go born, e dey go do the normal thing put. She never born for the man o. They don do the normal thing. But many people wey dey mock Rita so, their people marry Kokobiri. They never fit carry the man go house. They no be able to go herself. They never fit carry the man say, okay, mo do the normal thing. Mo even send money go house. Mo do the normal thing. Abeg, my people, mo celebrate Rita. No wonder because Well, it's better why I call it where. When I am where ya. Anywhere ya where you. Iwa we marriage we no wa we ya una. Abi ake wa ni we marriage abi aku we bai. O ma gba, o ma gba la wo wo, o ma gba, o ma gba, wa zo bi edo. After five children, we are married. O ma de yo, o ma de yo, egbe no de mu na. Egbe no mu na. E mu egbe na la ja wo wa. I wa re na na we do ayo wa we se UK wa na. My people, una dey hear am. So mo end this video for here. God bless you, my amazing people. Please don't forget to subscribe to this channel if you know say you never subscribe. Please, my amazing people, subscription are free. Try to support your girl, somebody's mom, somebody's girlfriend, somebody's side chick, somebody's sugar mommy. Support me on this channel. Subscription is free. Please subscribe. Let's grow this channel together. Also share this video for me, and also thumbs up, like this video. Share, share, share to your friends. Tell your friends to support me. God bless you. See you on my next video. Stay blessed. Bye.